Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya zati baf báiyain, bála asó né? Añí bála así, alhamdulillah, cúkuriya. Allah pakor beca beci cúkuriya gorír. Toi baçi mikká goríyore onoráre hóbor fua foredde, ferecanir mikká hóbor ri báiyain. Toi añárar komandar uggúa añçu siri giyé buli hoór, théng siri giyé buli hoór, mori giyé hoór. Toi ferecanir mikká lage de hísabe onorár montú ekkán hóbor fua forer. Ar ekkán kilip ot asé, onoráre fua forer, fúna forer. Toi hísabe onorár montú aiccí báiyain. Ferecani lagó, nizor uggúa komandar mori giyé héen hoilé. Toi ki goijjúm añárattú zettór mazé foñte gañçe moot ówa forer. Te onorá ekkán fúni saiyó. Sóiyi né gollot só onorá, eçé uggúa manúicor théng siri giyé buli hoó só na onorá fúni só. Etodin baade viral goijjé dua foto. Yián to etokkor viral no óibo riya. No to buli. Etodin baade viral goijjé dua foto. Yián to etokkor viral no óibo riya. No to buli hoiyé de asé bout. Ikká dikká, ikká dikká koumore suk bandil. Toi yad asé hákikot lami aiccú. E mastor Ayubor théng siri giyé dua. Bum goriyére. Aró sur komandar, Mog bagile miting goitte zadde, foto mazé. Eçe bum furiyére mori giyé de. Tará bout din luhai rakkíl, no to buli hoiyére aró sui. Toi ya, akérator mazé daktoror torfóttu ze hoór, online or mazé sári dibolla giya goijjé, yad asé tará nelai diyé de online or mazé. Ei mastor Ayub kór dike ya. Bum furiyére mundúr mazé miting ot zadde eçe, Mog bagile miting goitte zadde eçe, bum furiyére mori giyé, endong hoiyé de ibe ya. Fúni faijjó báiyain, ferecanir hóbor. Faille oinno uggúa báiyore fúnibolla ekkán goríyore ferecani dua goríba. Ar uggúa báiyain de, théng siri giyé buli hoór. Keén goijjóm, añárar kualor mazé aiccí. Cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala beggúnore bála rakók. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.